Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Rodrigo Neftalí es músico, guitarrista clásico y fundador del cuarteto Tempus Fugit. Sus influencias son diversas: el rock de los 60, el jazz europeo, las fusiones que se desprenden de él y, por supuesto, Bach y la música de África y Japón. En materia gastronómica se considera sibarita, con predilección por la comida mexicana, sobre todo los tacos al pastor. Le gusta cocinar con cierta tendencia hacia la comida mediterránea. De hecho, refiere que aquello que más le interesa en los viajes es el descubrimiento gastronómico. Su acercamiento a la literatura se da por la vertiente latinoamericana, aunque no se considera un experto. A través de los libros se vincula con su espacio y tiempo. Rodrigo Neftalí disfruta de trotar y practicar la natación como actividad lúdica. Y hoy, en esta fogata, daremos cuenta de que le apasiona la conversación. Yo soy Yasmín David y aquí comenzamos. Ya lo vieron, ya lo escucharon. Hoy tenemos a un auténtico sibarita, pero más allá de eso, a un enorme artista que, aunque nació en Aguascalientes, pues tiene muchos años ya residiendo en Morelia, y el día de hoy pues es un placer recibir este espíritu, esta sensibilidad guitarrística, artística y compositiva de Rodrigo Neftalí. Bienvenido a La Fogata. Querida Yasmín, qué placer. Gracias por la invitación. Estoy muy contento de estar aquí en este hermoso lugar. Sí, ¿verdad? Compartiendo contigo. Es una charla, un cafecito, unas galletitas. Maravilloso. La guitarra, que además a mí me parece siempre un instrumento que es el más acorde a este espíritu bohemio, íntimo. Hoy nos arropa el fuego, sí, y el sonido de la guitarra. Sí, tienes razón. La guitarra, yo creo que desde sus orígenes ha sido un instrumento muy, incluso yo podría decir que dicotómico, en el sentido de que ha sido el instrumento de las grandes cortes, por ejemplo, en la época del Renacimiento, pero también al mismo tiempo era el instrumento del pueblo, el instrumento de las serenatas. Yo creo que por ese carácter tan íntimo, tan bello, ¿no? Que claramente, y esta portabilidad y hasta el color, ¿no? Es un todo... El color del instrumento, el sonido, el color musical y el color físico del cedro, de las maderas. Es tan íntimo un instrumento, y la forma de poner, la verdad, en el cuerpo, claro, quizá también que con se abraza. Esa Semejanza del cuerpo de una mujer, ¿no? Como claro, de esto que es tan personal y tan entrañable. Y bueno, pues comenzar, yo sé que tu inicio musical tiene que ver con algo que recientemente haces más abiertamente, que es cantar. Cuando eras niño, ¿la música llegó a ti a través de las melodías cantadas, de esto que tú querías imaginar? ¿Cómo fue tu acercamiento a la música, Rodrigo? Tal cual lo acabas de describir. Fíjate que mira, llegan por dos vías. Ciertamente llega por la guitarra, porque mi abuela tenía una guitarra que de hecho me dejaba y como juguete, cuando yo apenas, de hecho, yo no sabía ni hablar. Y era un instrumento que, pues que no sabía que era un instrumento, más bien era un juguete. Y entonces, pues lo ponía a mi abuela para que no estuviera dando lata por ahí en el piso, y simplemente rascaba, pero a veces jugaba incluso a que era un edificio, ¿no? Todo esto eran pisos. Y la guitarra, hasta que yo creo que tuve unos 4 años, fue que cuando tuve 4 años recuerdo que mi tío Pepe, hermano de mi madre,
la tocó por primera vez. Entonces es ahí donde descubrí para qué servía, que se podía desarrollar y tejer una serie de acordes muy interesantes para acompañar las canciones. Pero también al mismo tiempo, yo recuerdo, mi papá siempre ha sido un melómano, gran melómano, y tiene la cualidad de improvisar sobre la música que escucha. De tal manera que a veces ponía, por ejemplo, algo de Elis Regina o de Vivaldi o lo que sea, y él improvisaba melodías mientras escuchaba. Entonces a mí me parecía muy interesante porque esa improvisación sobre las melodías ya dadas me parecía una cosa muy creativa, un juego muy interesante. Entonces desde muy chiquito, desde muy pequeño, intentaba imitar como esa práctica improvisatoria de mi papá. Y bueno, pues es así como creo que empiezo a vivir la música en mi interior, improvisando, creando melodías, desarrollando melodías diferentes sobre lo que escuchaba, ¿no? Sobre discos, inventando, vamos, jugando con el sonido. El juego, el espíritu lúdico, la improvisación, algo que es tan importante en la vida, en el día a día, pues vamos a celebrar por eso, porque vamos a tener que hacer la primera pausa. Salud, claro. ¿Con mezcal o con café aquí en la televisión pública de Michoacán? Muy bien, perfecto. Perfecto, salud. Saludcita, querida. Salud. Bueno, hoy las estrellas, el fuego y la guitarra inspiran una conversación en la televisión pública. Rodrigo Neftalí aquí tocando este preludio y haciendo también un camino que a mí me parece se bifurca entre varias estéticas, entre muchas búsquedas personales y musicales que te conocemos, quienes hemos seguido tu trayectoria y desde luego desde tu lugar de nacimiento, dónde te formaste, qué país de Europa también significa tanto en tu vida. Yo sé que Barcelona, pero Morelia, que es una ciudad que te ha propiciado y a la cual tú le has regalado también tu don como docente, que es algo que no siempre se logra, compartir una carrera, una exigencia personal para ser solista, para componer, para liderar un ensamble de jazz, uno de los más importantes actualmente en México, el Tempus Fugit, pero ¿qué representa todo este camino a partir de la docencia y de tu carrera como músico?
Yo te diría quizá que hay un parteaguas en mi vida, hay un punto crucial en el cual yo me decanto hacia la música como mi profesión, ¿no? Siempre fue mi vocación y creo que lo supe siempre desde muy chiquito. Pero realmente cuando tomo digamos, la decisión de dedicarme a la música como mi profesión, yo creo que en Aguascalientes suceden algunas cosas. De hecho, desde la secundaria teníamos algunos grupos de rock, hacíamos algunos grupos, tuvimos algunos grupos de rock con algunos compañeros de la secundaria. Algunos de ellos, por cierto, se dedican todavía a la música. Luis Enrique, por ejemplo, es chelista en Chihuahua de la orquesta. En fin, un grupo de amigos de la secundaria en Aguascalientes. Pero hay un momento muy importante. En una ocasión fui a comprar unas cuerdas a una tienda de música y de repente escucho tocar a un chico muy bien, un chico un poco mayor que yo. Tocaba algunas piezas con una guitarra, por cierto, una Ovation, que en esa época eran como muy, muy bellos instrumentos y estaban muy de moda. Y él empezó a tocar precioso. Entonces me le acerqué, empezamos a tocar algunos blueses y nada, nos hicimos muy amigos. Resulta que este chico era Sergio Ballín, el que es actualmente el guitarrista de Maná. Y bueno, él en ese entonces no era guitarrista de Maná. Él estaba en un grupo que se llamaba Guando, de Aguascalientes, que de hecho, por cierto, acababan de ganar Valores Juveniles. Ah, ya. Junto a ellos ganaron en la modalidad de músico vocal. En la modalidad de coreográfico vocal había ganado Cabá. Sí, curiosamente. Y entonces, bueno, pues resulta que por azares del destino, él gana una audición para quedarse como guitarrista en Maná. Y yo asumo su puesto en el ensamble, en el grupo Guando en Aguascalientes, sí. Y de ahí, bueno, pues empezamos a tener bastante intensidad, muchos conciertos, estuvimos un par de veces en Siempre en Domingo. Y bueno, la verdad es que el ensamble era de muy alto nivel. Por ejemplo, el pianista tocaba en la orquesta sinfónica, como era el pianista oficial de la orquesta sinfónica. Y por otro lado, bueno, pues el baterista, que después fue baterista de otro ensamble importante, Santa Sabina. En fin, eran músicos de muy alto nivel. Y yo creo que a mí me resultó pues impactante la manera en la que es decir, la forma en la que se podía hacer la música, trabajándola y depurándola con tanto detalle, ¿no? Bueno, eso fue muy importante, desde luego para mí, porque fue el momento en el que tomo realmente la decisión de dedicarme a la música. Y duré como un año más o menos en este ensamble. Después entro a estudiar a la Escuela Manuel M. Ponce en Aguascalientes y ahí hay algunos profesores que también marcaron mi vida, como el maestro Stanislao Díaz Soria, el maestro Yuri Loskutov, Londa Maskarashvili, que creo que me impulsaron muchísimo y con ellos tuve una práctica escénica también tremenda. O sea, yo era un chamaco de 16 años y tocaba con una orquesta de cámara 3 conciertos al mes como solista. Era, para un chamaco, era un premio maravilloso, ¿no? Pero, entonces, ¿cómo pasas del blues, del pop a la guitarra clásica, no? Pues es que yo creo que eso tiene que ver, ¿sabes? Es extraño, pero yo creo que tiene que ver con el hecho de que en mi casa siempre se oyó todo tipo de música. Es decir, como se podía escuchar en el Pipiripao, del Pipiripao podíamos pasar al Mar de Debussy, sin modulación, diríamos, en música, ¿no? Modulación directa, así, pum, basta con cambiar el acetato y pum, ¿no? Entonces, yo realmente no tenía una preferencia hacia algún estilo musical en concreto. Entonces, de repente, cuando empiezo a estudiar música en la Ponce, bueno, pues me resulta fascinante. Por cierto, quizá ahí menciono otra anécdota rápidamente que es linda. Cuando tendría unos 14 años, fui a escuchar el concierto de Aranjuez con la Sinfónica de Aguascalientes y cuyo solista fue en ese entonces Alfonso Moreno. Claro, cuando escucho el concierto de Aranjuez, tocado de esa manera, el maestro Alfonso tocó precioso. Y realmente yo dije, bueno, pues yo algún día quiero tocar ese concierto, ¿no?
Entonces, claro, cuando entro a la Manuel M. Ponce, pues era realmente el inicio de ese camino, ¿no? Que también me llamaba mucho la atención, ¿no? Más allá de géneros, más allá, yo me quería ver desarrollando esos lenguajes también, además de cualquier otro, ¿no? Tocar lo que sea, de Pink Floyd, o de jazz, o de lo que sea, música brasileña. Claro. Y bueno, yo creo que la Manuel M. Ponce fue una escuela que me brindó, con esa apertura también tan característica de sus profesores, como esa gama de ventanas tan interesantes que, bueno, creo que ahora finalmente son las ventanas que suelo abrir todos los días cuando despierto, ¿no? Pues hoy, ¿qué ventana abriremos? ¿La que da al jardín? No, pues ahora vamos a la que da a lo urbano tremendo, ¿no? Qué buena metáfora, ¿no? Las ventanas. Yo creo que sí. Sí. Yo creo que es... bueno, por lo menos es así como yo lo siento, como yo lo percibo. Como ¿no? lo vives y como vibras la música. ¿Cuántas veces has tocado el concierto de Aranjuez y con qué orquestas? Bueno, el concierto de Aranjuez lo he tocado, honestamente, no me acuerdo. Un montón de veces. Algunas veces, no un montón, debo ser franco. Ese concierto es una maravilla, pero es sumamente atlético. Es decir, Sí. es quizá el concierto más complicado de la guitarra, del repertorio de guitarra clásica. Sí lo he tocado varias veces. Curiosamente, el concierto que más he tocado en mi vida creo que es el concierto del Sur. No sé cuántas, pero sí lo he tocado muchas veces. Pero también el concierto de Aranjuez. Puedo decir que lo he tocado en Aguascalientes un par de veces. Curiosamente, en una ocasión con nuestro querido Román Revueltas, que ahora lo tenemos aquí en la Fogata también, y en Michoacán. Que está en Michoacán, que sé que ha estado aquí en la Fogata, ¿no? Y bueno, pues finalmente se cumplió, ¿no? Se cumplió el sueño de... Y además es un sueño que me gusta repetir. Ojalá que pronto pueda volver a tocarlo aquí en Morelia. Pues pero ojalá. sí, se cumplió ese sueño, ¿no? Rodrigo, fíjate que precisamente sobre eso se ha hablado mucho de la fuerte tradición de la guitarra clásica en Morelia, ¿no? Por el Conservatorio, por la Facultad Popular de Bellas Artes. Y sí, yo pensaba que parte de los mejores instrumentistas de esta ciudad y de este estado están entre los guitarristas. Hay un montón. Pero ¿qué pasa frente a la guitarra eléctrica, a otros géneros? ¿Cómo vives tú como compositor e intérprete esta escena de la guitarra clásica o eléctrica, ¿no? ¡Wow! ¡Qué interesante pregunta! Qué interesante pregunta, porque además es una pregunta que resulta para mí muy personal, ¿no? Quizá primero debería de responder con cuál guitarra me siento más identificado. ¿Más cómodo? Mucho más cómodo, yo creo que con esta guitarra, fíjate, con la guitarra acústica. Me gusta la guitarra eléctrica, pero definitivamente mi sonido más sincero, si se puede decir de alguna manera, es ¿no? El de la guitarra acústica. Y bueno, en Michoacán hay una tradición tremenda de guitarra clásica por diversas razones, pero yo creo que hay un elemento que es determinante, y es que tenemos a Paracho muy cerquita. Y en Paracho pues se desarrolla uno de los festivales más importantes del país y con mayor tradición. Y bueno, pues se ha fomentado ahí en dos aristas la guitarra. Por un lado, la interpretación, pero también la laudería. Podemos decir que algunos de los mejores lauderos del mundo se encuentran en Paracho. Y yo diría también que algunos de los mejores guitarristas han salido son de Paracho, ¿no? Se han formado a lo mejor en parte en Paracho, en parte en Morelia, algunas veces en el extranjero, etcétera, ¿no? Y yo creo que Michoacán ciertamente, como tú lo mencionas, es semillero, ¿no? Es semillero de guitarristas clásicos. Y la guitarra eléctrica, bueno, pues tenemos exponentes muy interesantes. Flavio Meneses toca precioso la guitarra eléctrica, ¿no? Y tenemos algunos otros guitarristas también en rock, no sé, puedo mencionarte. A mí me encanta cómo toca Franco Lugo, Claro. El rock, etcétera, ¿no? Tenemos algunos exponentes maravillosos. Y aquí tenemos un exponente que puede
transitar entre esos lenguajes. Rodrigo Neftalí, vamos a hacer la pausa. ¿Tienes más Muy mezcal? bien. Pues tengo más mezcal. Yo tengo más café, mezcal. pues hagamos este brindis. Perfecto. Salud. Salud. Y bueno, esta noche es propicia en el calor de la palabra y de lo que logra transmitir el fuego y pues como este elemento primigenio, Rodrigo, a la conversación, porque hablamos de la profundidad y como de estas cuestiones íntimas del invitado. Y en ese sentido a mí me gustaría pues también aportar a través de lo que tú nos digas al público televidente a esa otra faceta que has desarrollado de manera muy importante, no obstante ser un artista joven, porque lo eres, y la mitad de tu vida la has desarrollado en esta ciudad, la docencia, que es un vínculo muy importante dentro de lo personal. Y hablando de Paracho, donde hay grandes exponentes de la guitarra, tú has formado alumnos triunfadores, y no me refiero solamente a los galardones y los certámenes, ¿no? Sino músicos que tienen una actitud también frente a la vida y frente a su quehacer musical distinto. Eres uno de los maestros consentidos en el Conservatorio de las Rosas. Bueno, pues qué privilegio para mí, la verdad, ¿qué te puedo decir? La verdad es que la docencia para mí es una actividad que es fundamental en mi vida. Creo que sí, definitivamente es fundamental. Creo que no podría dejar de hacer eso, de dar clases, de ser maestro. En primer lugar, porque me vincula con las personas más allá del conocimiento, la transmisión del conocimiento, de hablar sobre las estéticas interpretativas, sobre la técnica de la guitarra, sobre todos los aspectos que naturalmente se enseñan en una escuela de música. La vinculación con los estudiantes para mí es fundamental, porque si bien la música, el mayor de los regalos que me puede obsequiar es que es finalmente un espejo de mí mismo. Por lo tanto, al verme en la música, puedo aprender o intentar aprender en cómo conducir mi vida, ¿no? Pero además, este vínculo es maravilloso porque mis estudiantes me enseñan todos los días tantas cosas tan importantes de la vida, tan importantes. Es por eso, en primer lugar, es por eso que creo que no podría dejar de dar clases, por ese aprendizaje que los alumnos me brindan. Y por otro lado, disfruto muchísimo hablando de música con ellos. Y también es un reto maravilloso, diario, ver cómo los chicos tienen sus logros, que algunos muy chiquitos, algunos logros impresionantes, ¿no? Y bueno, en ese sentido yo creo que el conservatorio me ha dado ese obsequio tan maravilloso. Ese obsequio es un obsequio que yo valoro y que tengo dentro de mi corazón como uno de los mejores tesoros, ¿no? Y efectivamente, bueno, pues sí, algunos estudiantes han ganado algunos premios, ¿no? Algunos premios tanto en México como en el extranjero. Y bueno, pues me da mucha alegría eso pues ver que cómo cosechan esos frutos, pues es precioso para cualquier profesor. Pero también hay otros, insisto, en otro tipo de frutos que son muy sutiles, que son muy delicados, ¿no? Como el hecho de que algún alumno, por ejemplo, eventualmente pueda resolver algún concepto interpretativo, que nadie lo note, ¿no? Que a veces ni el alumno lo nota, ¿no? Claro. Pues ahí está un poco, y yo a veces me emociono en el salón y digo, mira, lo acabas de lograr, tremendo. Y el chavo, bueno, sí, no es normal, ¿no? No es normal. Acabas de dar al clavo con algo importantísimo, ¿no? Hay que tener vocación para dar clases, ¿no? Yo creo que sí, yo creo que sí.
o al menos hay que ser sensible hacia nuestro interior y darnos cuenta de que una parte muy importante de la vida es justamente el regresar, digamos, como esa esponja que se permea en el agua, el regresar eso que uno ha recibido, ¿no? Yo creo que más que la vocación hay que tener, yo diría, despierto ese sentido, porque yo creo que todo el mundo nos daríamos cuenta que eso es fundamental. O sea, yo creo que todos encontraríamos un placer enorme en este tipo de vinculación, en la docencia o en simplemente transmitir algún conocimiento cotidiano, ¿no? Es parte, pero no suceden todos. No suceden todos, no suceden todos. Pero yo creo que todos seríamos mucho más felices si entendiéramos que eso es parte de nuestra naturaleza, de todas las personas. Claro, pero tendría que ser un ejercicio para dejar un poco el egoísmo individual, ¿no? Claro. Y creo que en ese sentido también el conocimiento, la transmisión del conocimiento, el aprendizaje, la formación en un instrumento musical o en un arte ha cambiado. ¿Cómo lo refieres tú en relación a tus tiempos de estudiante y lo que vives hoy por hoy con tus alumnos? Es una pregunta interesante. Es una pregunta interesante que además puedo acotarla mucho a la educación musical, en la que desafortunadamente también digamos, este vínculo se ha mal entendido muchas veces, ¿no? Como sucede en la danza, también muchas veces en la música hay un abuso de poder de muchos profesores y se crean este tipo de vínculos masoquistas terribles, ¿no? Y bueno, yo creo que muchos músicos, sobre todo del ámbito de la música clásica, han vivido maltratos terribles de profesores, ¿no? Han vivido este tipo de maltratos, estas historias que oímos a veces de los bailarines del Bolshoi o de los, en fin, de los músicos de algunas orquestas francesas o alemanas, sin embargo, yo creo que en la actualidad está cambiando bastante. Yo creo que las nuevas generaciones, o al menos las generaciones, el grupo de, a lo mejor mi generación, pero sobre todo la que sigue, entendemos entendemos ya la educación de alguna manera diferente, la educación musical de una manera distinta. Quiero pensar eso, ¿no? Y bueno, lo noto, ¿no? Lo noto. En algunos colegas lo encuentro que ya es que en la docencia, en el ejercicio de la docencia, encuentra el profesor una manera de nutrir su vida de manera tremenda, profunda, ¿no? Y, en fin, yo lo encuentro muy positivo. Yo creo que por eso también hay tantos buenos músicos emergiendo en nuestro país, claro, en la actualidad. Y bueno, hablando de tus alumnos, un logro, por ejemplo, recientemente conocí a uno de tus alumnos destacados, exalumnos, ¿no? Esa extensión digamos, del triunfo, no entendido como tan superficialmente, sino como esa posibilidad de salir de un conservatorio, una escuela de música y tener una función, un papel como artista, como puente, como vehículo de la sociedad. ¿Cuál es el papel del músico en la actualidad, sobre todo viviendo una época pospandémica que nos ha llevado a replantearnos otras cosas existenciales y humanas? Y cuando también nos dimos cuenta que la música y el arte salvó a buena parte del mundo de esta crisis global. Esa es una pregunta tremenda. Mira, a mí en alguna ocasión me han preguntado si existe este dicho, no lo repito exactamente, pero dicen, una persona que toma un instrumento no tomará un arma. Yo desafortunadamente no soy de esa idea, lo lamento. Yo quizás no soy tan positivo. ¿Utópico? Yo tampoco soy tan, no soy una persona. Mis utopías están en mis notas. En la música, ¿no? Sin embargo, yo no soy de esa, yo no lo creo de esa manera. Sin embargo, yo creo que el arte
nos sirve para mimetizarnos con las otras personas, para ser mucho más empáticos. ¿Por qué? Porque el arte finalmente es una radiografía del alma de un ser humano. De tal manera que un músico no solo al tocar, no solo muestra su propia radiografía, sino que muestra la radiografía de todos los que lo circundan, de todo su universo. Entonces, cuando un músico está tocando, ese músico está mostrando lo que él y su entorno es, o la manera en la que él lo percibe. Y eso yo creo que sí es muy valioso, porque eso yo creo que al menos nos hace estar algunos segunditos en la piel de otro ser humano. Y yo creo que eso es valioso. No sé si un músico no tomaría un arma. Yo conozco muchos músicos bastante desagradables. pero yo creo definitivamente que sí es un escaparate, sí es una forma de asomarnos al interior de las personas. Y eso, sin duda alguna, puede evitar tanta locura, tanta violencia, tanta estupidez, ¿no? No sé, si alguien tuviera la posibilidad de estar en su enemigo, en la mente de su enemigo, 5 segundos se daría cuenta de que ese cuate vale la pena, no hay que hacerle daño. Y la música, de alguna manera, tiene ese poder. Lo que pasa es que es muy abstracto y se requiere una sensibilidad tanto del músico como del escucha. Pero entre más se escucha, entre más se ejerce la práctica de la música, del arte, pues más se vuelve uno empático con las personas. Ese yo creo que es su valor, el valor de la música. Y luego es que muchos músicos no escuchan música, ¿no? No se acercan al arte, o sea, Sí. o se encapsulan en el ego también, que es otra parte difícil de lidiar, ¿no? Cuando tú hablas de este espíritu de ofrecer tu conocimiento y de aprender de lo que recibes de tus alumnos, desafortunadamente no se replica siempre. En ti habitan varias necesidades como artista, pero no es la generalidad, Rodrigo. Sí, y eso se debe a que el ejercicio, el ejercer la música, requiere muchas veces, por un lado, especializarse en muchas aristas, ¿no? Concentrarse en muchísimas aristas, ¿no? La técnica, por ejemplo, el maestro Rodolfo Ponce, por ejemplo, dice que a veces, hablando de los pianistas, dices que los pianistas se olvidan de hacer la música por estar estudiando el piano, ¿no? Y tiene mucha razón. O sea, a veces cuando uno se concentra en solo una arista, ¿no? Que en este caso es una arista, digamos, del mismo quehacer musical, ¿no? Hacer la técnica te puede olvidar ser músico, pero también hay otras muchas, ¿no? El ego, el éxito o el fracaso también, la frustración. La frustración puede ser también terrible, ¿no? Sí. Ese anhelo de yo quiero ser el músico de no sé qué, de que toque en la Scala de Milán o por lo menos el que sea valorado aquí en mi cuadra, ¿no? Ser profeta en su ser tierra. profeta de mi tierra. O simplemente el yo soy, el mero mero, y a ver quién me dice otra cosa, ¿no? Todo esto y muchas otras cosas más, ¿no? Hasta el miedo, incluso el miedo escénico, ¿no? Muchas veces los músicos somos víctimas de ese elemento, que eso casi nadie lo sabe, ¿no? El miedo muchas veces nos desvía del objeto principal. El objeto principal es justamente la expresión musical, ¿no? Y eso a veces nos desvía terriblemente. El estar nerviosos en un escenario a veces nos hace olvidar que hay que hacer la música. Sin embargo, yo diría que tú no tienes miedo. Yo diría que yo tengo todos los problemas habidos y por haber, pero me interesa, siempre que me desvío, regresar a ese objeto o a ese objetivo inicial, a esa semilla, que es transmitir algo, aunque sea poquito, con la música.
Yo diría que mucho. Y bueno, hoy no tenemos miedo y tanto que la lluvia nos acompaña en esta fogata. Hacemos una pausa. Muy bien.
Bueno, pues precisamente hoy hemos querido seguir este momento especial con Rodrigo Neftalí, que además estás pues ya prácticamente por lanzar tu disco. Decíamos que además de la guitarra clásica está el jazz como una música, y todavía encontré una entrevista hace poco menos de 10 años, tú decías que no te asumías como compositor, a lo mejor por ese temor a que los compositores de jazz dijeran, a ver, no se ha ganado, ¿no? el derecho a llamarse de esa manera. Sin embargo, hoy también tu música como jazzista, tus composiciones están ganando un respeto, y sobre todo yo diría más que el respeto, una profundidad y una belleza, Rodrigo. Tempus Fugit en tu vida, ¿qué ha implicado? Bueno, Tempus Fugit es un obsequio maravilloso del universo y de mis queridos colegas, de David Villanueva, de Tavo y de Aarón. Tavo Nandayapa. Tavo Nandayapa y Aarón Cruz. Porque tremendos nombres y apellidos, ¿no? Sí, fíjate, es una fortuna, ¿sabes, Yasmín? Es una fortuna poder tocar con los músicos que son prácticamente esos músicos que más admiras. No aquí, ¿no? O sea, de los que más admiras en general. O sea, es decir, digo, yo me imagino la fortuna, lo que sentiría, por ejemplo, Miles Davis, por ejemplo, con estos músicos con los que tocaba. Bueno, pues yo no le envidio nada a Miles. Es decir, yo toco con los músicos que más admiro. Y eso es una fortuna. Perdón, ¿se admira nada más por la musicalidad, por su arte, o por qué se admira a otro músico? Un músico, en tu caso, Rodrigo, sí, compositor, guitarrista, sí, ¿por qué admiras a otro músico? Bueno, desde luego hay un primer acercamiento que es meramente musical. El primero. El primero es musical. Lo que sucede es que ya con ese encuentro musical intuyes muchas cosas. Es decir, una persona que hace la música con ese nivel de profundidad y con ese nivel de entrega, no puede ser una persona parca, es decir, no puede ser una persona hueca. Y no me equivoqué cuando todavía no conocía a mis colegas, ¿no? Claro. Luego la admiración, por supuesto, crece cuando conoces a las personas. Te das cuenta que son personas con un nivel de profundidad y con un nivel de entrega hacia lo que hacen monstruoso. Es decir, es una vocación que toman y que la abrazan, y que no importa que esté lloviendo, no importa que les caiga un trueno en la cabeza, ellos ahí están y van a seguir así. Y eso, digo, no hay nada que indique otra cosa, ¿no? Y por otro lado, pues la manera en la que ellos ven la vida también, la manera en la que ven las relaciones humanas, en la que observan sus entornos, ¿no? ¿Sus ventanas? Sus ventanas. Y luego hay otro factor que también hace todavía más, yo diría, más fino ese vínculo. Y es el hecho de que tocamos lo que yo podría decir, no con tanta precisión, mis composiciones. Porque finalmente cuando hacemos la obra, cuando hacemos la música en conjunto, deja de ser mi composición para ser una composición comunitaria. Y ese vínculo es maravilloso. Ese vínculo es fantástico. Hay un descubrimiento también muy íntimo, ¿no? En el jazz sucede mucho eso, que no tanto en el clásico. También sucede. Pero es que en el jazz es prácticamente, es así. De hecho, así es como se sostiene el jazz, ¿no? En ese vínculo. Cuando de repente es maravilloso pensar en que yo me encuentro en la soledad creando un tema, poniendo los acordes que a lo mejor yo puse después de haber leído o de haber imaginado alguna historia, y que estoy completamente solo y que estoy imaginando algo que va a suceder después, pero que todavía no sucede, que luego estoy concretando en papel, pero que en el momento en el que entrego los papeles, explico las historias, sucede algo parecido, ¿no? Pero que toma muchos otros rumbos. Es maravilloso. Claro. Y eso es lo que sucede con Tempus Fugit.
Eso es lo que sucede con Tempus Fugit. Es una oportunidad de abrir un montón de pasillos en el infinito. Pasillos que llevan a todas las estaciones del año de una manera inmediata y que podemos pasar del invierno al verano sin intermediarios, ¿no? Simplemente como con saltos, ¿no? Saltos así en el infinito. Y que ese salto a lo mejor lo promueve Tavo, ¿no? Pues estamos tocando en invierno y de repente Tavo hace algo con los platillos y estamos de repente en la primavera y digo, ay, caray, ya llegamos. Ya cambió. Es maravilloso sí. Lo que sucede. Sí, y bueno, ese disco tiene que ver con lecturas. Hay varias expresiones que han alimentado, que han nutrido tu quehacer compositivo y guitarrístico. Yo recuerdo cuando el proyecto se llamaba Ojos de Perro Azul, sí, y después mutó a Tempus Fugit y dedicabas una pieza a algún escritor, algún poeta, algún pintor. Eso ha sido, creo que también interesante, y lo que escuchábamos y veíamos en la semblanza introductoria, que tiene que ver con ese placer, con esa fruición por la vida diaria, por esas ventanas que abres y medio cierras porque no las terminas de cerrar, porque sí, todo el tiempo estás intentando que permee la vida cotidiana y la expresión humana en tu quehacer, Rodrigo. Sí, Yasmín, sí, estoy de acuerdo. Sabes, yo creo que todo artista solamente puede hablar acerca de un discurso, que es el discurso de su propia vida. Lo que sucede es que esa vida sucede a partir de impulsos del exterior y a partir también de su imaginario, o sea, sucede en el interior, ¿no? Es decir, y además se combina el tiempo, ¿no? Es decir, por ejemplo, algunas cosas que son anhelos que luego se cumplen, ¿no? Se pueden imaginar con un matiz específico, con una forma específica, pero luego resulta que es diferente. Y eso es lo que sucede en el arte. Los anhelos, los sueños, los temores, los miedos y también todo lo que hemos vivido es lo que se plasma en una obra. Lo que pasa es que a mí me funciona mucho, por ejemplo, acudir a la literatura, acudir, por ejemplo, a la poesía, o acudir o a otras expresiones, a la pintura, ¿no? Para de repente como encontrar algo que está dentro de mí. Es decir, todas mis obras, toda mi música habla de mí. Ninguna habla de otra cosa que no sea de mí. De lo que no conoces. De lo que no conozco. Sí, no hay nada sí, no puedo hablar de lo que no conozco, simplemente, ¿no? Lo que pasa es que de repente, con a lo mejor un cuento de García Márquez, descubro algo que está dentro de mi cabeza, algo que está y toma forma. Entonces, esa forma, de repente, la convierto en una pieza, ¿no? Me pongo a escribir. Y es bien interesante porque además ese viaje que te hablaba del tiempo me parece fascinante porque en un momento dado ese cuento, digamos, de García Márquez, que era solo de García Márquez, de repente me pertenece. Y me pertenece y me identifica en alguna parte de mi vida, ¿no? Y de repente yo hago una pieza y esa pieza luego le pertenece al ensamble. Y después del ensamble, a la escucha. Y el escucha tiene su propia interpretación de esto y se vuelve atemporal ya. Bueno, pues hoy el tiempo también nos ha jugado con distintos momentos y elementos, la lluvia, las estrellas, el calor, y ya despedimos esta fogata. Muchísimas gracias, Rodrigo Neftalí. Yasmín, querida. Un placer compartir con todo esto que es la vida misma, ¿no? Bienvenida. Hasta luego. Gracias a toda la producción de esta televisora pública. Yasmín David se despide por esta noche. Buenísimo. Salud. Salucita. Salucita, salucita. Sí.
Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó